Özledim seni. Susmuş dudakların, hiç sesin gelmez. İşte bu bizim hikayemiz, öyle saf, öyle temiz. Paris'te romantizm rüzgarları, sahnelerin romantik prensi Baha ile unutulmaz dakikalar. Ne göçek, ne tuzak, aman o slalom. Simge, Mış Mış şarkısıyla hayranlarını coşturdu. Sorun bende değil sendeymiş, daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu, miş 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 de boş boşmuş. Bu görüntüler geçtiğimiz günlerde Paris'te düzenlenen Baha ve Simge konserlerinden. Bonjour ekibi konseri an be an takip etti. Bonjour izleyicilerine özel görüntüler ve söyleşileri birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Ama önce isterseniz gelin konser öncesine gidelim. Organizasyonu düzenleyen Hasan Doğan ve Baha mikrofonlarımıza bakın neler söyledi. Merhaba sevgili Bonjour izleyicileri. Yanımda sahnelerin romantik prensi olarak bilinen sanatçımız Baha var. Doğan organizasyonun düzenlemiş olduğu konser için Paris'te bulunuyor ve şimdi duygularını almak istiyorum. Baha Bey, Paris'tesiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle bonjour o zaman. Programın ismi gibi. Merhabalar tüm izleyicilerimize, bizi şu anda izleyen tüm o değerli yüreklere en derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sizlerle birlikte olmak Paris'te çok güzel, benim için çok anlamlı. Uzun zamandır gelmiyorduk ama Hasan Baba diyeyim ben ona ya. O çok değerli bir dost, çok da değerli bir insanlar işlerini çok iyi yapabilirler ama ben her zaman ona çok önem verdim. İnsani kısımlar da çok önemlidir. Hasan Doğan işinin üstadlarından biridir. Organizasyon işleri ondan sorulur açıkçası. Yıllardır evet Paris'te, herkes Evet. bilir. Yani onun ötesinde ben ne kadar şanslıyım ki onun dostluğuna sahibim. Bugün de böyle bir araya geldik. Çok güzel bir paylaşım olacağını düşünüyorum dinleyenlerimizle. Hasan Bey'i de bu konuda kutlamak istiyorum. Fransa'daki, Paris'teki birçok insanı, birçok sanatçıyla buluşturduğu için. Siz neler söylemek istersiniz bu akşamla ilgili? Öncelikle Babi'nin de söylediği gibi Star TV bonjour diyoruz. Bonsoir demiyoruz, bonjour diyoruz. Siz de hoş geldiniz. Her zamanki gibi çok uzun yıllara dayalı birikimimizi, tecrübelerimizi organizasyonumuza yansıtmaya devam ediyoruz tabii ki. Enteresan bir şey, Baha Bey'in gelişiyle birlikte gerçekten değerli takipçilerimiz, Paris'in havası değişti. Güneşi getirdim size. Memleket havası getirdim. Evet. Dediğiniz gibi birçok şu an salonda bulunan hayranları büyük bir sabırsızlıkla gerçekten Baha Bey'i bekliyorlar. Çünkü aşk şarkılarını o buğulu sesiyle en iyi yorumlayan sanatçılarımızdan bir tanesidir. Tüm takipçilerimize, kilometrelerce uzaklardan gelen bütün dinleyicilerimize de ayaklarına sağlık diyoruz. Sağ olsunlar, geldiler. Biz de teşekkür ediyoruz bu organizasyonlarla Paris'tekileri, Fransa'da yaşayanları buluşturduğunuz için. Buradan son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz Baha Bey? Ya şunu kesinlikle dile getirmeliyim ki biliyorsunuz ülkemiz de şu anda biraz zor günler yaşıyor. Dünya da zor günler yaşıyor. Bizleri biz yapan gerçekten kültürümüz, altyapımız, insani değerlerimiz. Ben buradaki dostlarla bir araya gelince o misafirperverliği tekrar hissettim. Biz gerçekten ayrı bir toplumuz. Birbirimize kenetlenelim, hep bir arada olalım, hep can can olalım. Bunu umarım, bunu dilerim. Umarım her şey de çok güzel olur hepimiz için. Şimdi de Paris'te ilk konserine çıkacak olan Simge var yanımızda. Organizatör Hasan Doğan, Simge'yi Parislilerle buluşturdukları için çok mutlu. Simge, birçok insanın sabırsızlıkla beklediği bir isim. Nasıl seçtiniz, nasıl karar verdiniz buna? Nasıl karar vermeyelim ki? Miş de mış mış. Simge Hanım bu güzel şarkısıyla gerçekten çok müthiş bir çıkış yaptı. Teşekkür ederim. Harika. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da gerçekten çok büyük bir yankı yaptı. Bizler hep kaliteli, düzgün organizasyonlar düzenledik. Hep güzel sanatçılarımızı
burada Fransa'da yaşayan değerli vatandaşlarımızla buluşurduk. İçeride tıka basa insanlar bekliyor sabırsız bir şekilde. Simge Hanım'ın da birazdan sahneye alacağız. Kendileri bizleri kırmadı, geldi, organizasyonumuzda yer aldı, çok onur etti. Evet sevgili izleyiciler, içeride sabırsızlıkla bekleyen bir kitle var. Simge Hanım sizi. Evet, Neler birazdan düşünüyorsunuz? sahneye doğru yürümeye başlayacağım. Çok güzel bir organizasyon. Bugün kendileri bizi çok güzel ağırladılar. Çok güler yüzlü bir şekilde havaalanında çok güzel karşılandık. Bugün biraz gezdik, tozduk. Şimdi artık hazırız. Çok keyifli. Benim ilk Paris konserim. Az önce de size bahsetmiştim. O yüzden bakalım neler olacak Ayrı içeride. bir yeri Çok olacak merak o zaman. ediyorum. Evet. Hiç unutmam zaten. İlk konser hiç unutulmaz. İlk aşk gibidir. O yüzden Paris konserimizi Hasan Bey'le yaptık. İnşallah devamı gelsin. Tabii ki inşallah. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinleyiciyle buluşturduğunuz için. Sahne zamanı diyoruz. Hadi bakalım. Evet. Çıkalım ve eğlenelim biraz ve eğlendirelim. Alkışlar sizi bekliyor. Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Sensiz uma dönmüş kalbi hiç görmezdim. Neden ve uzatmak yersiz. Nasıl olsa yoldan döndürmezdim. İşte bu bizim hikayemiz. Öyle saf, öyle temiz. Kenetlenmiş ayrılamaz. Kalbimizde ellerimiz. Sahnede Baha ve Simge'nin performansları devam ederken bir yandan da salona gelen misafirlere özel ikramlarda bulunuluyor. Çiğ köfte yapıyorsunuz. Önce bir tadına bakalım. Bir kalite kontrol yapalım. Bakalım güzel mi? Sonra sohbetimize devam edelim. İsim neydi bu arada? Tekin gözü büyük. Acısı bolmuş. Gayet güzel. Peki nasıl satışlar? Satışlar fena değil. Devamlı takip ediyoruz Hasan abi. Hem konser dinliyorsunuz buradan hem Hem satışları. konser dinliyoruz hem eğleniyoruz. Çok güzel ortam, çok güzel. Bu işi ben organize yapıyorum. Çok güzel tuttu. Kınalarda, düğünlerde servisimiz oluyor. Evet sevgili izleyiciler, romantik şarkılar eşliğinde önce acıları yedim, şimdi sıra tatlılarda. Yine gecede çalışan arkadaşlarımızdan bir tanesi yanımızda. Siz de tatlı standındasınız. Bir taraftan da Baha'nın güzel sesiyle geceye devam ediyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Standımızı kurduk, eğleniyoruz. Baha Bey'i dinliyoruz, değerli sanatçı. Hem satış yapıyoruz hem eğleniyoruz. Çok güzel geçiyor. Evet, gecenin emekçilerinden biri yine yanımızda. Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Kolay gelsin öncelikle. Sabahtan beri koşturuyorsun görüyorum. Sormayın. Aynı şekilde bütün konserlerde böyle yoğun tempo, hızlı hayat, misafirlerimizle ilgilenmek ve ayrıyetten fotoğraf çekmek gerekiyor. O yüzden yoğun bir şekilde de Hasan Doğan ve ekibine yardımcı olmak lazım. Biz de bu ekibin içindeyiz yani. Baha ve Simge'yi dinlemek için gelen Parislilerse etkinlikten oldukça memnundu. Merhaba, isim alayım. Gül. Gül, konsere geldin. Hangi duygular içerisindesin? Romantik bir hava var ortamda. Düşüncelerini, duygularını alabilir miyim? Evet, çok romantik bir ortam. Baha kendisini çok severiz. Bu konser organizasyon çok güzel, çok güzel oldu. Hep aile, temiz bir ortam. Aysel Şenol. Aysel Hanım, içinde bulunduğunuz duyguları merak ediyorum. Çok romantik bir ortamdayız şu anda. Neler düşünüyorsunuz? Baha zaten çok sevdiğim, beğenerek dinlediğim bir sanatçı. Türkiye'den hangi sanatçı gelirse gelsin zaten insan duygulanıyor. Sahnede Baha, biz sözü yine konuklara uzatıyoruz. Merhaba, isim alayım. Ferya, merhaba. Ferya Hanım, romantizm doruklarda olduğu şu saniyelerde duygularınızı alabilir miyim? Şu anda Baha'nın sesini dinliyoruz. Çok duygulandık. Baha teşekkür ediyoruz buraya geldiği için. Adım Birsel Demiral. Birsel Hanım, romantizm şarkılarını dinlediniz. Şu anki duygularınızı merak ediyorum. Çok güzel. Doğan organizasyon bir gecesi daha. Güzel bir gece. Adım Filiz. Evet, bugünkü konserde hissettiğiniz duyguları öğrenmek istiyorum. Çok mutluyum. Çok güzel bir organizasyon. Karı kocasınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Karı kocasınız. Evet, aynen İsim neydi sizin? Mazlum. Baha beni çok etkiledi. Yani iyi ki gelmiş Paris'e. Hasan abi muhakkak Nurettin Rençber'i de istiyoruz. Teşekkür ediyorum, iyi eğlenceler. Ben teşekkür ederim. Göğsümden ama kalbimi nefesimi çekiyor. Kalbimden kendi kalbini kendini çekiyorsun gibi.
ver bana, gözlerim yolda. Herkes yerinde şöyle bir mırıldanır mı? Kanımda, canımda, dört yanımda, senden başka hiç kimse olmasın.